Halo, selamat siang teman-teman. Hari ini saya mau pikat kerkwa. Ini bapak dengan bapak saya. Ini teman-teman. Ini racik jeratnya, jerat pikatnya. Itu bisa kuning itu. Ini saya buat sendiri. Saya pikat dengan bapak saya. Ada dong. Ini kenapa? Nih. Ini bapak saya. Lagi pasang jeratnya. Tidak. Itu teman-teman pikatnya. Ini sudah gacor dia. Sudah kebarang tuh. Mungkin dari kerja ya. Sini kasih saya. Sini kameranya. Kan aja. Oke teman-teman, semoga saja ada yang mau datang. Ini nyandar. Teman-teman, ada satu. Nyandar apa? Ini ada itu kan. Ini kos itu. Play model. Mantap. Semoga mau ada yang datang lagi. Mantap.